Science amadi technology gi matam asida miyoibagi punsida electric na chauba thodang logduna punsida changdraba yadraba potlam singi manungda ama oidi miyoiba khunaina chokhatpagi hidanaba matam asida chahi anirom electricity gi khudong chaba phangdana hengli Raghu gi imung manungna Imphal dagi kilometer 15 rom chatlaga leiba Oinam Assembly constituency gi manung chanbada leiba Nambol Hainaubung Namoi Awang Khuldagi Yelem Raghu gi imung manung haukiba English ngani 18 ki August thadagi electric mai thandana awaba punsi marel amada hinghauri Raghu langfaida chatuna jugali oiraga imung manung puriba miyoi amani Hauzi ma class 9 amadi 6 tamliba machanupa ani lei adubu maigi awaba asi mayok nabana yumthangnabada chatuna larik pai mai laktaba amamba matamdadi candle thanduna wana mahi tamnaba honachari Haukiba chahi English ngani 18 ki August thagi mamangda matamgi chanabi matungina meter box panduna prepaid ki mai thanba phanglamki adubu akan manong lainung sita meter box adu yakhidabadagi Nambol Electricity Department da sembi naba haizarubada miyo ani laktuna yenglaga meter box adu yadre athuba matamda ama selagani haina pukhi Tha ani ahum suzilaklaba phauba sinba laktabadaki Raghuna Nambol Electricity Department da amuk hana chatuna department gi official sing unana bahonaki adum oinamak thengnaba phangaktabana mahak numittudagi anirak hana chatkhitre kano complain tawba khotpa matam dechu office te chachurum matam duda sagi office ki mi leibiram daba sausang leibiram damnina hayeng lau ama tawod maibni khoidi leitabnina nongan baga jugali go bedum chatpanina office te chatpadu jo koi na tai jade adana huju fauda leiri phibam awana jida leiri sine ai ngasigi mirol asina nongma phadok mai yaudana hingba ngamdraba matamni adubu Raghu gi imungdi chahi anirom asi electric ki mangal fangdana yamna wana lelakli imung asina chahi ama hena mai thanba phanglaktaba asi khaktanatana haukiba chahi English ngani 13 tagi Prime Minister na hudokhiba Ujwala Yojana gi kanaba phangba leitri Nomagi talaga chariba imung oibana Electricity Department da hanjin chatuna haijaba ngamkhidabana ngasi fawa mai thanba ngamdana leraklibani Electricity Department mudi sarkara ai di surga nomo chajabnina natai chadriba hodribje sarkana yingjanbiraga mai je atu matamda sarkana yam thuna ai mammi ba yumse mai pibi wanai sarkada complaint tawjeri imung manung asigi awa anagi dama khul asiki gram panchayat ki ward member da haijaba laikre adubu tabiba leite lainga kamadi mari lainaba authority singna athuba matamda mijing changbiduna angang ani asigi tungi punsigi damak imung asida athuba matamda mai fanghanbiyu haina lainga ki mijing tabu ngaiduna Raghu gi imung manungna inghauri Aigi imung manungda mai pibiyu haiduna nongmagi chara tanduna hingliba miyoi amana electricity department da kayarak hanna chatkani haiba asi achauba wahang ama oiduna leiri hanjin haijaba leirabasu ngasi fauba lairabagi michang leite haibagum tabidana lagli mari leinaba authority singna nongma natraga nongmadi minungsigi mityeng changlakhini haibagi manglan amada mangfaunadana Raghu gi imung manungna ngaiduna lehauri Paudam Jaribi Ilabati Sizar Grumemga Loinana video journalist Bobo Times of Manipur Nambol